Mark Sutkipana Thupha, bung 8. Jesun mi 4000 avahvah. Chang 1. Hiche lai chun mihonpi chu atam lheh jeng kit tan, aneh dingu aum tahih in, ahile aman aseijiute chu ahenga akouvin ajah uva. Chang 2. Mihonpi hi kakoma aumnau ni thum ahitan, neh ding la anei hih un, kalung ase lheh e. Chang 3. Chule an ne louvin a-in lam chenga sol lengla lhasampa ding ahiuve. Akimkhat hi gamlatah a kona hung ahiuve, ati. Chang 4. Chuin aseijuiten adonbut in ajah a, hiche kom gamthip laiya mi hichengpi ninglhinga vahna ding changlhah kon hoiya alah ding ham, atiuvin ahi. Chang 5. Chuin aman adongin ajah uva, changlhah pheng ijat nanei um, atile amahon, pheng sagi, atiuve. Chang 6. Chuin aman mipi chu tola touvin asolin, chuin aman changlhah pheng sagi chu alan, akipana thu aseijin, chujouvin aheh balbalin a-anguva luipeh dingin aseijuite chu apen. Amahon mipi anga chun aluipeh un. Chang 7. Chule nga neocha cha phabep khat jong aneijun, hijong chu phatthei aboh in a-anguva luipeh dingin asoltan ahi. Chang 8. Chuin amahon aneuvin avahsoh keijun, anehmo u ahal chu longkai sagi alodoh un ahi. Chang 9. Amaho chu mi 4000 jen ahiuvin ahi. Chuin amaho chu asolmangin, chang 10, ama aseijuite toh konga alut paijun, Dalmanutha gam alhung tauvin ahi. Pharisee hon melchihna angeh u. 11. Chuin Pharisee ho chu ahungdoh in, apatepnan thu adongun, vana kona melchihna ahol tauvin ahi. 12. Chuin ama alungsunga akhoisan, tukhang mite hin ibola melchihna ahol u ham? Tahbeh a kasei ahi, hiche tukhang mite hi imacha melchihna kipe lou ding ahi, ati. 13. Chuin amaho chu adalhan, konga alut kit in, langkhat panga dingin akipatdoh tai. Pharisee ho le Herod chol kiso. 14. Chuin amaho changlhah akeng haijun, konga chun la pheng khat tailou adang aum hih helin ahi. 15. Chuin aman amaho chu ahilchah in ajah uva, chingtheijun, Pharisee ho chol le Herod chol lah a kihongphauvin, ati. 16. Chuin amaho achanglhah kenhai jeh u chun, changlhah ineipouve, tin akihoulhiuvin ahi. 17. Hichu ahedoh in ajah uva, changlhah nanei lou jeh uva ibola kihouhou nahiuvem? Tugeiya nalung uva hedoh lou lai nahiuvem? 18. Ageltoh ji jong helou lai nahiuvem? Lungtah nalai nahiuvem? Mit neiuva mutheilou, na neiuva jatheilou nahiuvem? Gel jong nageldoh lou mong u ham? 19. Mi 5000 lah a changlhah pheng nga kahoppeh a chu paipeh ijat nalo dimum? Atile amahon, 12, atiuvin ahi. 20. Mi 4000 lah a pheng sagi kahoppeh a chu nehmo hal ijat nalo dimum? Atile amahon, longkai sagi, atiuve. 21. Chuin aman ajah uva, tua jong nahetdoh lou lai u ham? Ati. Bethsaida khoa mitcho khat Jesun kho amusah. 22. Chuin Bethsaida a ahungun, hikoma chun mi mitcho khat ahenga ahin puijun, atham dingin ama henga ataovun ahi. 23. Chuin aman mitchopa chu akhut in atuh in, khoa kon chun apuidoh in. Chuin amitna achil asenin, achunga khut angamin, kho namum? Tin adongin ahi. 24. Aman adahdoh in, mihem kamun, thing tobangin avah le kamu bouve, ati. 25. Chujouvin amit akhut in atham kit in, chuin avechang melin ahile adamhel jengin, chule ima jouse kichen tah in amu thei tan ahi. 26. Chuin aman ajah a, khosunga jong lut hih in, tin a-in lama asolmang tai. Jesu koiham ti Peter in aphondoh. 27. Chuin Jesu le aseijuite apotdoh un, Caesarea Philippi khoneo dunga acheuvin, lamdunga aseijuite jah a, Mihon keima hi koi ahi eitiuvem? tin adongin ahi. 28. Chuin amahon, John Baptist chu ahi atiuve, abangin Elijah ahi atiuve, adangsen themgao lah a khat ahi atiuve, tin aseiyun ahi. 29. Chuin aman amaho adongin, Nanghon la koi ahi neitiuvem? atile, Peter in adonbut in, Nangma Christa chu nahi, ati. 30. Chuin aman ama thudol koimacha jah a aseilouna dingun hakhamin akhamin ahi. Jesun athi ding asei masa. 31. Chuin aman amaho chu Mihem Chapan thil tamtah athoh a, vaipo upa ho le thempu pipu ho chule danthu sun ho paiya auma, chule akitha a, chule ni thum joule thoudoh kit tei ding ahi chu ahil pantan ahi. 32. Aman hichu phongtah a asei ahi. Hiche chun Peter in ama apuidoh in abel lhatan ahi. 33. Ahin ama akiheijin aseijuite aven Peter chu aphoh in, Kanung lama chen, Satan, nangman Pathen thulam gel louvin, mihem thulam jeng nagel e, ati. 34. Chuin aman aseijuite le mihonpi chu ahenga akouvin ajah uva, Koi hile kanung eijui noma chun ama kingaitom henlang, athingpel kiput henlang, kanung hinjui hen. 35. Ijeh inem itile, koi hile ahinna huhhing noma chun achan ding, amavang koi hile keima jal le kipana thupha jal a ahinna chan a chun ahuhhing ding ahi. 36. Ijeh inem itile min vannoi leiset apumpin nei henlang, ahinna chan tale ipi phatchomna anei ding ham? 37. Min ahinna lhenga ipi apeh ding ham? 38. Ijeh inem itile koi hijongle tulai khangthah jonna le chonset panlah a keima le kathua jahcha chu Mihem Chapan jong apa loupina a avantil thengte toh ahung nile amapa chu ajachatpi ding ahi, ati. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.